Horlama ve uyku apnesi çok ciddi bir hastalık. Bizim horlamadan ziyade uyku apnesini tedavi etmemiz gerekiyor. Açın bakalım ağzınızı. A deyin. Horlama ve uyku apnesi burun ucundan başlayarak nefes borusunun girişine kadarki bölgeyi ilgilendiren bir hastalık. Yani hastanın burnu, genizi, küçük dili, yumuşak damağı, büyük dili, bademcikler bölgesi, dil gökü, her şey işin içerisinde. Hastanın görünümü tipik uyku apneli hasta görünümü. Yani bizim derdimiz aslında burada horlamadan ziyade uyku apnesi. Yani senin eşini, çocuğunu rahatsız ediyor olman değil. Uyku apnesi çok ciddi bir hastalık.